असुक वारौरकनी खलुदबनी असुक नुंसिजबना नुंसिबे माबु फंगनाबो होनजबदा सिजिनाखिबा पाम्बैसिना माबु असुक तुकचब्रा अदुबु नुंसिबा फंगनाबा होनबदा तौबा थबक खुदिंगमक्ति पाप लेते हाइनरिबनी नुंसिबा फंगलबसु नुंसिबना ओटपिरिबनी नुपासिरि नुपिसिना उबसु नतबसिदा सावरिनि हाइदुना नुपिसिना यानिंगदबा थबकनि तौरिबसि वाखल खजिक नेमथरकपदा मतोमदु समुख खलि अइना मबुसु नमदना मिनोक पिगनि जिंगसिनबिरगा माना पामदबा तौरिसि कइगिनो अइना हगोलै पुलब बोतल सिंगदो डस्टबिन हापचनकी निसा से खरा तोइना सिजनरपनिना कया ngawsu oide nisa phaba phajana haibani sofa duda ngek phamtharaga yumda kada lehobido kapungadra haiduna amuk suwajari pokedagi phone do lakthoga machalda call tare hello dada kai leruna kada le kai hage ai thaba khara chindore aduna yumda paglai do manre nanamadu khra yimbiyo misu ikoi koi bani matomda pangna thamgunu ko thaba ingkhangsu khra lushimino ningol da nokchei adu yamna jeksiladi phone ama kokleraga pahelo dana jorsu phagidare aina thabak chilena leithoyani aduga mana lupa lona koiramadi kamai thongni nabung dilore adu mainga tawradi aduna jeksin yade masak phajaba nupi lorubagi matha sa mawrabani neise as yam pakte dada romance ki wari ga sarak pasi thaina ngaina mi phunei nisa charui haibagi wari ngangta hojina pura tayonare ko ei nupi thiradi nupi na harauna ba isa na isa change kra tawda yade ne aduini si ai gena torpane yar thamage pahela ke kona sanarge yar thamo oh hoi ningo so phone thamkre mabungna manama khanjabasida masunong minomiga tawzarami manamagi manak changakpada mamai mamit ipompom khai sofa duga phamaler maduda nokpalepaga manamagi manakta changsinuna phamthare inama kaidawragi tamnasu ningolda onsilei pirangsigi maramon thoktuna sasilaga isutawtida ngasai baba na ingonda dakhina tawraga kapado naksu hodaine adu ningsinga ini inama ipam lamdam thadoga atopa yumdaga leiba lakpuse pukning yam nuksibra nuksi ai haurakpam kuina sana lerekpa mafamdo adu thado maka inaunoba mafam amada lakpuse ikta chusinaba ngamde wai lamna lehoba ekhui ge pikpa yum sangol ingkhol labuk khuige lerek machaduda nungtigi chen chongaga koilang langaga chatna bangasi makhoi khuding makki masak khonjen yamna nungsirei yamna rage heli yamna nungsibasu mid usinduna lehobasingi saktam sagatuna ningsingbada ningyam nuksi tesi thongna daba miyoibasu nataba numidang wairamgi sanna labuktagi karakpagi khonjeldo adu phawek nungsirei ningolso mana harisingdo hakchina tasilami masunong madi mapam lamdam thadoktuna chatkhini khanbana manamadagi warisingdo targa mahaksu wakal sagalapani ningoloirubana ningoloibi manamada phaurisingdo masu khanglami asingba aisu hayeng ipamga thadomdai yam kaptau mali ado amaromda khoidi nupadugi mayumda hingniba khuing khara do manabanina puning sirasu kharadi phadau mali inamagidi ichamchamba inamohegi khungangi punsi mahingduna hainaraga lakpanina kharasida adapt tawba wabra wai hainaba suwale kona hainaragadradi khangdi ningolgi mapokse yam nungsiba janida lekai manabi mayam siso lam sinba thungna chaithoknaraga yumpan khrani ade dum lapna khrani yumpalabadi magi imung amamamgi ngamnaba khonaringaida majamasu mapuroibagi wakhalda nangnaramba tinaramba sing tamna tapna mamisu samgidoini aduga nong phadok thengnabadana yam sathina nungsiba haukiba wari linaraga kappa phaw yauribani ningolna wa haudore dadana inama matomda thadokanuna call tawrame
अदो इनमगी मनाक चंगईनी दादासु थबक चिनबा हौरी अदो नतोमदा पुंगनिंग नुंसिरगा लेगनु को इनमा होय लेरोई खरदी दम नुंसिबा ताबनी तमना तमना फरकनीदा अदो खोई मासे सोनो याम चुबनी इनमा इमाना ngamada पुंगनिंग सोंथनु को बाबाना तमना तमना माय वारक चनी खोई बाबादीने मी वारक पयम हैबनी होय आई खंदेदा इमाना ngambabu ahal loirakpagi tawrini ai kasu khande ado noi dadado kai harake famda leramdogo mali ai su hangogre call toksilaga hange lawkhino haibaga nangdi hekta mabungda call sa toksili loudspeaker su thadoi tut ring chappa call do tamnagi mihuldi mangkhrabani kedorge mo ina mana kai legi hangakpa adugi call tawrini form da lei nong nini di form da lei ni mi gidi yadiko amana ma pukhang da hangnei pham da ina ma se thadorak patare ai neya salurang nang ai thabak yam chili thama hoi he mafam khangjarabani na amuk tamjaragi namada phone thamlaga mana madam onsili dada na bani gi na tawse uraga khangdida ai su anoba no bi gi test do kanna ta khaninga yi yare nanga ma su henjan dawri ibani se kai kai chai bing silagane changana thongsi aduga ngantana muktumsi chako busulorimnina wahai masangi pena pothaba phangani ko hoi dada naga thingna tuman breina ma wangduda kitang momai ngangsili ningol sumaya higalaga sumrakna banida hoi dada gi hainabi mlei mana thabak chilaba matomta leiba tanbeine aikhoi mi makhaise loina thabak piragane ahi nungai ponga halaga thami hojikti inamala banina inamana mahut silani ho khadang du konna thadaresi imana laktharak tringaidane chaiba kat polisilor silao asumna machalga kadagi thongmina khiduna chairiba kai do amulu shiminarami ngasi kak thunglaba pibat tamna luhongkhre pau tabada kamanungdagi hendoraktri tamna hangakpada machil yangba machana sat hairubani leirakpa tamna ki frito chena mu konsili mathanungdasu konsinina thambangam khidaba mahakkidamakta tamjaninga khudolsida mahaktuni khanna konsinjabani thibija nangai budi ngairamdre engondasu bahum ta habiramde chalamdai ta amde haiduna aduk thinai bu waru phonabro nanguranina ngaingamda yum yorakpada nangdi leiramdre eina halakwa phawdang nangai bu ngan bayadabro hojikse ibu kamai ningde Ina ngasi wariba jaibase nongo jinkraka tamna kaurakadra harakadra sige wakal sida thasaba thamduna hingdo mungai aduna tradi hingmangam ni thasat toina mapandagi mabungbu kauri kharasu pakatpani tacho thongse hangobase wari saseba thong hangaga adumai leinoba thong thingzilaga leiba phatteba tacho Sanaya isu mapandagi majabo pakana kauri image choba thong hangobi nangbo isagi apam pamdado imada hayoba bungo nangbu thongam ta hangomi biba tabla makhol nikna kamanungdudagi mamana tana mongna hai mutam hinkrakan phanglaroi khanglakanda apam hangli kaigino ima nan ko ipattaba nupi ni imana thokan manga tani base sideidi aisu imana haibam te yar matamduna imana haiba ilamdraba ai siyong nasu warma khoi phattaba nupi ni nangdi sanaya so machagi wahaidada kapai karamnadi kaploi kapatabani macha mangna mama mahakpo aduk thina waroglaklabadadi kapatabani thoi sutumin kaplami thongjalda mabungbo kaubu slepte tacho thongango base imanung sidasu ai nungsiyo tacho thokro naina kholam tai hunda thalakana aduna thadi ai saurkani Tumi thongna kro hojikta minuk sut pasarano thamoi macheta na kai rabuna chage thamoi se uraga noi ri pena no sanaye tapna thoi da haraklami bema ya roi tholo na pa halak bangai si ima phatanung da thodi kamai tok tuino ya roi tholo ha pare na pala ka tamna themalasi aduna tana themba ya roi mabung ningjaba machal dodi mama da mo kamna onslei
si pumbase nangna natro nangna machin khumanga maroi khanga bami duda hanjin hanjin thina nga biba natro kai sare hujikte nacha nupa asina ne Shahrukh Khan on bahura kanda ne kapini ne nang adusu nacha sigi pirang oraga kappa migi pirang udine iche ne kappa mayam do nang aduda de minungsi phawdeba hingchabi aisini hai to yare kappa madagi ne nang moina mu phuba horakani na pukning nungsina kappi bado iche gi chaina khang bangam da khaine khukap tane onthaning bro nang hingchabi aisini nang ne yadaba nupa ne han khan dana le yengu nang Yelaurmaga masu ka manung da changki sanayai macha singi ka tuda on dana yenglaga maitok ima maksana lepi kari no ne ai gi cha sing sibo ai ne soiba loina ta halame ne mase taura male thongjil lagi li thoraga mo nang na soiba natradi Narendra Modi na soiba ne hagiro hingjabi yare ko nang ai ni I karak tane ne nasamdo longse se ni huji ki thokman bagi ne thakka ge ga tawkano kai no nasam longse se ni kai na kai wangang sangang no baba da ta thoga phone ge khangni asiar ga thongdo gamlaw na thingzalaga mama gi mi chei ta dana ba headphone do nakong da hapsilaga phamung da muka khakhre numit kharani de hausin khre jor sumayum da inthi nungai na halakte chak sumayum da chadi thabak chili haibagi namada mayum da toina leite Kisori mamogi bebar kaisataba yamna tapchaba matauda adum tumen thamoida mamogu tyazari bani ing tappa lanjadaba mamauda ikai batawrabadi papuni khanbani adubu acharadi mamogu pamlamdi mina hundok piramba migi lukhakpo naitom pokjaba machagi mamongni haibada matik chadi khali angakpani nupi oibising nupi oibe makhoina karige dok wakhal theliba ngasige samasida nupi tana nupi bu nukna biri nupi tana nupi bu otpi bani fataba thodok ama thoklabasu badana mama charbasu tonga sandokpasi nupi gi mathau oidana labani laire zarbasu tasing bi mamau pami kai haiduni achara gi wakhalsi macha mabona lamnaraga madi thoina dam harawri kalak peli tamnadi nungai pham khangda manim gi chakri khangbada warabani Mapuroibana lamna intoktuna thambibaga asumwadana hingjai adubu nupasisu nupisigi midengdagi lapa khakni thamoinadi khwaidagi nakpa misakama oijaribani lona ningolsu mapabungi shopping mall amada GM oina thabak puhalami tamna kisorna haisanu haina tambibani mayamdugi chaising nangna buhonarami tamnana imungi thaba ingkhang lushin mupnoi loiraga honabani Ajaradi thabakam ta yawbi banati mamongna toba thabakta asuiba thi duna takpasina magi mathauni ayuksu pung 3 da hawatpado thabak nangdabana yamna nganna ahum khare helakpa side hawali numidang se ajaradi pung 10 da chakchai nganna jabado chaning de haina adu mongai raga lushilamaga changpada barodi rum tare midushin baga tumthabadi yadabana adum baro khare helaga tumlami aduga mok ahum makai side hagolaga thabak mayam lushinbani nongmada tumbagi changsi khara watpasina masado kharadi mayeng tarabani adubu masa nungaite haibapau kibana lakpada ngairi jabane haikini khanbana asuna pukhanda khanjinbaga masada natana wakhalgisu anaba malaibakum nungaitabani adubu chathoktabana kuchukumendi sitnalatana henabu phajathoi Puma pansaida Jorso Bronson ga yumlam da lakminarami mayam dusu chakchana bahu batangari Bronson makol tabaduda chakhumlom dagi phamna Kishorna Bronson chaksasi chakhum da chango chakhum da loina leine Bronson jo chakhumlom da foot faujale kainjang ba natai mana chagen pomamine Bronson na makut hamaka chairma da chingsilaga Ningol gi pukhamda chanaba git phamthari as horni sidi nupa yumbani na ba uti chagem pom sidi YouTube da tintawa natana ba chaba phangjadre na cha khoidi yam tole re baba sidi he glaune aduga pizaraga loredana ningol na aina nga chamina baga ngamar cho kucha chumde tongana cha ai nakta ga ne phamsilakano
हगोख्रो कइनो चानिंग्रगा अइदि सिदा चादोरी असे हरगा निंगोल गी पुखमदुदा चासिलई निंगोल सफु खगोलगा चेयरदो खरे लामना चिंगदोक्तुना फमी मना मदमो इनमा अइगी तोंगाना चा खाबिरो मसी योंगसिगने चामिनगा मरोय कोइ तैना तै हेक्तरगने अंगांगे अमांगो मानखै अमुक चा कदोइने सिना ऐस इबागी बेमा करी वांगांनो अथुना फजखिद्रेदा चारी त इंगैसिदा अचाराना अवैबा इमागी बेमा फजदबा वांगांदो nganगनो हाइबनिने चिन्थिबा खकना फजदबा वांगांग चिंगमन नतेको अस होइबा सोइखिबनी हंगोइनबा हाइबनेबा हंगोइ हनिंगबा मीदने हंगोयु याखिद्रि अइदि विटामिन ममिंग ओइना ताजैबो विटामिन हुजिक नमांगदा थमजिलक्सनी आइना हाय नबानी तुमिन लेरोको आई ओइना सावरकनी तामनानसु तुमिन नोगा होय होय निंगोल नंगी तोंगाना इमा खाइरागी चाकतु निंगोल गी खाइरिङैदा किशोरना मुक अचौबसु खरा चाखिनबा खाइदोकपिरुइ बेमा होय बाबा जोरसु मागी कादगी फाल खरा पुथोरगा चाखुमना चंगामी हन्ने यिंगदे तामनादा सुगेंग यंगरoi खना यिंगद्रिबनी खौरांगलबसु ब्रोनसन वालिबो हगोलो चलसिदना थेंगै फम्बदा गाइरि हगोलुई बुंगो नंगिसु चा खरा खाइरे खरा चाखोदना अइदि आदगी चारेबा याम हाविदा इतै मना थोंमनी ददा थबक खरा चिली थोमगे सचारगा थोलोको मतम लेते असी हारगा थोकी तामनासु खंगी मौंगदो मंगोंदा वारौरे हैबा अदुबु करिसु खंजिनदबा सारी मयाम चाबा तोमनाइदा नुपा खैदो हगोरहरकान तामनासु तमना चाबा हौदोगी फमथरे अदुबु माना फमथरकपददी नुपी सिंगदुसु तोंगनरकले आचारा सगोरख्रे निंगोल सगोरख्रे मतन तंगा हौरे अदुना चाकतो कया सासिनबा ngamdre महौसु खंगदे अहाउबा मथेल हाइबदु ओइद्रि इंसांग महौ हाइसिदबु इमुंग मनोंग पुलप पुन्ना हराव हराव चामिनारबा कांददा खंगबनी ओइनमबनी महौसु लेबनी निंगोलसु थबक चथोकपना मागी नंगनाबा होनाबदा मनमगा कइना पुंजद्रे थाइना मपा ममागा पुन्ना चाक चाबदो निंगसिंगलकपदा नुंगसिना सोंजै यम नुंगसिरेदा इमाना थोंगबा हंगामदो बाबा आई इमा अखोइ हुम चाखुमदा पुन्ना चामिनाबदो हावबनी हौजिकती मोइसु मखोइनि खक चारमनी सोइदना मखोइसु चाक चाबदा आई निंगसिंगमगनिको अयुक नुंगथिलसु आई सोइदना नुक्सिराहमगनी जोरसु ब्रोनसन गाइदना मपानगी सोफादुदा फमलमी तुमिन फमबा हिनदबना ngasai ayukna farmda parklaba newspaperdo hanjana mu pari Bronson na makuto tethok na tholakpaduda jorsu newspaper do thopchilaga yarbo chalasiro ngai ko da minute ani ta phomgi ge ya adre bukse liang bangamdre oren jaking da pukhar to male phom nangsu phajana di chali he aw ben sang thong mai ni kaino aw bai sidi mitya naton khang da gai namsin ge da leir bani namsin ba ya da bagi chakhau da chanba khak to chinchi da char bani o yare khangjare tamo wa ngang budi ising litine lakhot pa ya bana amate ngang toy dada noi na chalu bise insang tok pa thak pa khra phajana tamalo noi nu pidegi adu na tradi ekhoi pujari go bangam jaru ko haidi koi tamo da pisilagi khan baina tamo phangi nupi koi di aduna na chalse idei moi de yare ai na ko hang ka che ko wayang ang kanu oi hoi ori ngang le ngang age ojagwari dugi makha do ngak phami Bronson ngai boina masai chak hathu charak pada ising pok thaklak tabani kana oipun phun bagam na tawbana ising glass amati thakya aina hagolaga chakhum na changai chakhum gi thongjal kan selak pada chapleptuna chakhum lom da muni yingi tamna na surchot mathanta itap tapna chairiba mayam da lusilami yamna masana na sinana lusili changluge khandi tumin lepi kolik singdo amamam toina phengi wakal amok khanglang lakpogom ising khawrang lakpoduda mamit singi thongjana lepam badagi tamna muk changsilaga filter dagi ising glass ama yaduna thai imung lom dagi ni asara na korokpado bema nangmu mapan da hana muk talusilune na jalje thabak cha tawre mapan gi chari ba mayam se amuk talusilune sa thom daida isana jatra tawraga thom dai sidane moi padu ngai ti ngang nei da tang nei da woi banang se
कई नुमिता ज्ञान तारकनी थाइने होनाजबददी लोइन हेक नंगजबनी कोन फेंगिदो मकुत सधामदोगा खरा फिंगना मोक होई मालुसिलगे कुइरोई सलोशनगे मोनख्रेदा सिलोमना मरोल अमा खंगद्रिबा थबक तौरिनिना पक्तौददी तौई मिवा ताफमसु याम थीको नंगमने जॉर्ज लेते खनबना आचारा सुहानगुम राशि यावद चैरकपनी तामना सुमागे थबकतो नंगना होनबदा नाकन लैरिब जॉर्ज वो सिलुदे खरा फिंगना मकुतो फिजिदा तैथोगा मपाने चेंथोकलखी जॉर्जो तामनाना थोकिबदो हाफेदिंगुई अदुगा मुक माना कोन फेंगलंबदुदा उनसिलक्तुनी यिंगी इसिंगदो ऑफ तोक्सिलमद्रे तबली चंगसिलगा टेपतो ऑफ तोक्सिली अदुगा मुक तुमिन्ना मपाने थोंगलामी कशु थोइना मोतब मांगोलदो हंजिन्ना वाइटेरमी याम थुना जॉर्जना थोलपोबदा अमुक प्रपब लुशिलगा इने खारोमदा पुथोख्रे मोपरदो अदुगा मुक चाखुमलोमदगी कोलिक सिंगदो लुशिनबा चंखी कोन सिंगदो चांबलोरगा तावेल अमने तेथोक्तुना मुक मरोल निंगथिना लोनखलमी तौरिबा मतौदो तुमिन चंगसिलगा मुक थोंजिनगी येंगी येंगबा लेपते येंगरोय खनबनी अदुबा यादे येंगहले ngasidi uhalle mahakto कोचिंग सेलुदना थबंग मयामदो होनबगा लोरकपदा मसादो खंगसोनेक सोंथरामी मसादा यावरिबा एनर्जी दुना चानादबा थबक तौरुबना मसादो सोक्थबनी मकोकतो सुंगावरी तुगे तौरी लेमलम जॉर्ज तो पॉकेटगी लापना तामनाबु ngakpige तौबगी मोंगदा मकुतो फटसतोरी अदुबु चंगसिलुदे चंगसिनदना लेपी लापना येंगबनी लापना लेरसो नंगमुदि नुक्सिगनु यादे नंगिदमक अदुम वाइनी सागा ngamdrjalo torsibo amuk nabu soidise masasina marolama hanade chabanabani ei letramnina kyam kuina pothagi su khangre torse aina dhawin ke hamuraso khumoi manungdi pachana kankrabani ei gine haibada nopte chapek manaiga nongdamba nangsu persembade hekre